miks ta mind siia kutsus? Pole ju mingi eriline koht ka. Ja kus ta ise on? Oi, tere, Tiina! Sa oled mina. Tere, Tiina! Jaa. Tulid mingit linditantsu tegema? Kaua kavatsid niimoodi trampida edasi tagasi? Vaati magu maa sees. Ma trambin nii kaua, kui sa mind vastavalt ametlikult oled tervitanud. Ma seisan ju küll nii ametlikult siin. Ma ei räägi seisusest. Ma räägin seisusest. Seisusest. Ma otsustasin täna iseendaga rääkimist ja arutelu, et mina olen nüüdsest kõrgemast soost. Soo. Just. Soo. Ja mis selle sooga nüüd siis lahti on? Nagu ma sulle just praegu ütlesin, mina olen nüüdsest kõrgemast soost. Ei no loomulikult oled sa soost kõrgemalt. Ma pole küll mingi eriline soode ega rabade spetsialist, aga oled küll soost kõrgemalt. Oi, kui tore, sa võiks kohe aru sai. Ära riputa ennast kohe mulle kaela. Las ma selgitan sulle. Vaata, kui sina ei oleks soost kõrgemal, siis sina oleksid omadega, mis ta nüüd oli, mülkas või laukas. No vahet pole mülkas või laukas. Just nime. Aga noh, õnneks on meil siin kõva pinnas jalga. Aga minul on alati kõva pinnas jalge olnud. Kas ikka on? Muidugi. Aga vaata, kui sa hakkasid seda laepirni vahetama, eks? Ja sa ei ulatanud. Siis sa läksid õue ja tõid sealt naabri kitse. Ja ronisid talle jalgupidi selga. Aga muidu ma ei oleks ju ulatanud. Vaene loom oleks raskusel peaaegu pooleks veel. Aga ei läinud. Õnnetu loomake ei suutnud isegi köki mökita. Tahtis ära õue. Loomulikult ta ju tahtis õue. Kitse kohta ongi õues köki mökitada. Ja mis edasi sai? Mis siis sai edasi? See kitseke jooksid sul jalge alt minema õue. Jah, õue. Ja mina ratsatasin vastu maad. Olin mina paar kuud kipsis, aga mis sellega? Mul oli ikkagi kõva pinnas jalge all. Kus ta sul siis kõva oli? Ehitusbrigaad nägi 2 nädalat vaeva, ennem kui selle põrand üle korda betoneeritud sai. Aga see ei olnud ju minu viga. See oli selle betooni viga. On sa kaevust vett tooma läksid? Mis siis sellega? Ja sa ei mäletagi veel? Aga sa mine küsi külarahva käest. Vaevalt, et sa sealt ilma sinise silmata tulema saad. Aga mis juhtus? Mis juhtus? Sa ju ronisid tipa-tapa kaevu rakete peale jalgupidi seisma. Jah, sest ma tahtsin näha, kui sügav see kaev on. Ja edasi? See kaev oli vist keskajal, isegi kivi ajal ehitatud. Ja edasi? Mina ka kõike ei mäleta. See kaev varises ju sulle kaela kogu täiega. Ja kas ma kukkusin kaevu või?
kas ma kukkusin? Jah, ma kukkusin. Ja muide, see tuletõrjuja, kes mind seal kaevust välja kaevas, oli muide väga näpus noormees. Mina arvan, et see olid sina, minu elu päästja ja... Ära riputa ennast mulle kaela, mul peale puhas pruus selle. Ja mis siis edasi siis sai? Mis edasi? Sa ju kukkusid sinna kaevu, eks? Jah, kukkusin peapidi. Aga see kaevu põhi on ju betoon, sellest paekivi. Jah. Ja nüüd on terve külatagune mets üles kaevatud. A miks on? No sinna tehti ju paekarjäär. No siis oli minust ikkagi kasu ka. Ei tea kelle. Nendele, kes paekive söövad. Sass, söövad paekivest. Kuule, sa kukkusid sinna kaevu, ikka pea ees kohe, jah? Jah. Oi. Noh, ja nüüd siis kaevandavad, jah? Kaevandavad, jah. Nüüd nad siis kaevandavad edasi. Oi jaa. Aga kas sa mäletad seda, kuidas mina õunapuu otsa ronisin? Jah. Ja miks sa sinna ronisid? Kella kägu mängima, jah? Jaa, kella kägu mängima. Kukku. Ja edasi? Edasi või? Issand jumal, see oli nii naljakas, mis edasi sai. Ma peaaegu lendasin. See õunapuu oks, see läks puruks ja ma kukkusin. Kukkusid jah, aga kuhu? Ende peale. Ja kus need heinad olid? Mis mingi kärus olid. Jah, olid kärus. Aga kes seal kärus heinte all oli? Seda ma ei tea. Mina oli. A miks sa sinna heinte alla pugesid? No me mängisime külalastega seda peitust, noh. Lollid, peidud ennast kuskile mujale. Aga miks sina just selle õunapuu otsa pidid ronima? Ma tahtsin maailma näha. Ja nägid siis veel? Korraks jah. Ütle, Eldur, ega sa haiget ei saa? Küsid veel? No ma ikka küsin. No vaata, kui telliskivi Jah. kukub sipelgale peale. Mis siis juhtub? Aga kes see sipelgas on? No antud juhul olin see mina. Aga kes see telliskivi siis on? Seisab praegu minu ees. Kus? Mina küll ei näe. Kuule, sulle need kukkumised ikka päris kõvasti mõjuvad. Küllap vist on. Sellepärast olengi mina kõrgemas soos. Ja. Need, kes peavad olema ennast kõrgemas soos, on ikka päris palju peaga vastu maad kukkunud. Ei ole. Mina vaidlen vastu. Aga sa koputa endale vastu tead. Aga ma koputangi. Noh, ja mis sa kuuled? Mul kõmiseb. No vot, näed, selle pealt ei olegi mul mõtet sinuga vaielda. Oi, Hilda, kas sina oled mul ikkagi nii mõistev mees? Minu kiibulis. Mina, sina.
Tiina, jäta jama, jäta jama, appi. Oota, ma telliskivi ka. Või oota, minu arvujook sinu jaoks tehtud. Minu tomatid. Oota siin, ma tulen ka, ma vaatan minemas. Selle võtan ka, selle ma viin oma aeda. Nii, tugev siperkas. Ma tulen, oota. Ma telliskivi vaatan, mis ma toon. Ma olen vaba! Lõpuks ometi olen ma täiesti vaba. Mis lahti? Mis juhtus? Kas miski kuskil põleb? Jah, põleb. Minu süda põleb. Minu hing rõkkab rõõmust. Niimoodi. Aga mis ikkagi juhtus? No ma olen vaba. Ma tahaks joosta mööda kastemärga heinamaad, tõusta üles lumise mäe tippu ja laskuda alla orgu vuliseva jõe kaldale ja hüüda kogu hingest, elagu vabadus! Niimoodi. Aga mida see vaba tähendab? See tähendabki seda, et ma olen vaba. Vaba! Oi, anna andeks, ma ei teadnud. Mida? Ega sul seal liiga ei tehtud? Kus? Tead, mul oleks sind vaatama tulnud, sulle pakke saatnud, näiteks suitsu sulle toonud. Mis suitsu? Ma ei suitsetagi üldse. Sa ei suitseta. Aga suitsud saab sa näiteks vahetada pannkoogimoosi vastu. Mis pannkoogid, moosid, no ma ei söö siuksest asja. Söö? No siis lutsukommide vastu, neid ikka vanglapoes müüakse. Mis vanglapood, mis lutsukommid? Ma ei teadnud, et sa kinni istusid. Kus? Vanglas muidugi. Mina istusin kinni vanglas. No jah, pimedas keeldudes enam ei saa. Seal lambid põlevad ja elekter on sees. Et mina istusin vanglas kinni. Kus sa seda võtad? Sa just ise hõiskasid, et ma olen vaba. Sa püha müritaski. Appi, juba müristab. Miks sa mulle kohe ei öelnud mu pesupõlva? Lööb ausse. No öeldakse, et issand, sa näed ja sa ei mürista. No ei maksa ikkagi neid rahvameditsiini tarkusi ja targutisi ka nii tõe pähe ka võtta. Saagu sinu tahtmine. Soo, et sa kohe minu tahtmine jah. Ma väga loodan, et sinu need jäledad, jõledad pruudid või prussakad, kes sul ka iganes olid,
on sind kindlasti selle aja jooksul ära unustanud igaveseks. Mis aja peale? Ma ei tea, mitukümmend aastat sina kinni istusid. Ja ma ei tea isegi, mille pärast sa kinni istusid. Aga ma ei istunudki. Ma seisin hoopis. Püha jummel, kas sul siis vangikongis tuuli ei olnudki? Tule. Oi raisk, siin oli vanasti pink. Oli küll, aga üks tola on selle ära varastanud. Uhvadisi, tule siis istu. Istu, no kuhu sa istud siin? Istu. Siia. Kuhu siia? Natuke. Sa pole üldse summagi muutunud. Natuke madalam, aga toeta siis minu õlanajale ja sügavale. Ja just. Ei, ma ei julge. Miks? Ma kardan sinuga magama jääda. Kas sa oled magamata? Jah, juba pikemat aega. Kas sul seal kambrikeses üldse siis voodit ei olnudki? Kambrikesed? Need naabrid sealt seina taga muidugi. Ja, ma saan täiesti aru. Sul lihtsalt ei lastud uinuda. Ei lastud jah, igal öösel see kama ja Ja vot selline see vangla vägivallakord on. Oma seadused ja mina olen ka seda tarkades raamatutes lugenud ja. Kuule, ehk lõpetaks juba selle vangla jutu ära. Ja, muidugi lõpetame, mis me ikka räägime. Ja ma tahan salajuttu rääkida, isegi Juta mulle rääkis. Seda kohta nad kutsuvad ka omavahel sanatooriumiks. Vot see on nüüd küll üks hea mõte. Vaata sina sanatooriumisse võiks küll minna. Aga enam hea mõte, jah. Jutal oli kirikut ja vanarahval oli ka õigus, kes kord nii pikalt kinni istunud nagu sina, see tahabki sinna tagasi saada. Mis sul on? Mina ju mõistan sind, mina jään ikkagi sinu. Oota, ära mind üles pool. Köhi välja ja täiesti aru saan. Ja sinu süümepiinad ei lase enam selles maailmas rahus enam elada. Sa tahad seda ise teha. Näed, isegi puhta särgi oled ka selga pannud. Mis jura sa jälle suust täis? Mul on siin puhas valge paberit. No, ja vot täpselt. Ja. Ei olegi. Mul ei olegi. Vaat siin on. Võta see puhas valge paberit. Ega sul pastakat ei ole. Asi on seda vaja. Ei paista olema. Pole hullu. Püüame meeles pidada. Mida? Ikka nimesi. Mis nimesi? Nende inimeste nimesi, keda me peielauda kutsume. Peielauda? Kelle peielauda? Sinu. Minu?
kui sa oled läinud oma pühade karjamaadele, siis su püha mälestusistumine peaks ikkagi selles maailmas ikkagi toimuma. kuule, Tiina, mul on sulle üks küsimus. Kas sa oled peas päris soe või? Issand, jah, tõestab nii palun, võta riided Ära näpi minu pluusinööpe. aga võta vähemalt sokid jalast, ära, kes teab, kui kaua sul need seal Need jalas on mul täitsa puhtad sokid, hommikul ise panin jalga. ja, usu vaie. vanglasid juba valetama õpetatud ja. Hakkab jälle pihta, no täitsa lõpnud. ei, ma ei hakka. ei, ma üldse ei hakka, jah. ei, ma ei hakka üldse, tead. mis mina välja mõtlesin. isegi vanarahvas on öelnud, et iga algus on millegi lõpp. ei, sul iga lõpp on millegi algus. jah, midagi niimoodi oli. Ja ise mõtlesid selle välja või? jah. olen sellise pikaldase mõtlemisega. Ei, ma saan aru küll, ja. tõesti. Ja, aga nüüd ma ei saa jälle magada. miks sa ei saa? Vaata, mina mõtlen selle sinu öeldu peale. Aga mulle meeldib see lause esimene pool rohkem. Algus ja kohe lõpp. ai, mul on hea meel, et mul ka lõpuks mõttekaaslased tulesid. No, tore oli sinuga üle tüki ajal jälle kokku saada, aga ma hakkan nüüd minema. Kus jälle vanglasse? Ma ei ole elu sees ühtegi kuritegu korda saatnud, ikka üheski vanglas on. aga sa ise just ju ütlesid, et sa oled vaba. Ja olengi vaba. Nimelt mul oli eile abielulahutus ja nüüd ma olen täiesti vaba ja vallaline. et abielulahutus. Just nimelt. et vaba, jah? Täielikult. ahah, et täiesti vaba, jah? kas ka vallad? Oota, Tiina, mis sa teed? Tiina. oled ka Võta. vaba ja vallatu, ainult sina. Tiina, jäta. lõpuks me oleme koos. Tiina. jaa. Ma pean nii ruttu minema. Bussi peale. bussid ei käi siin enam ammu. Siis ma lähen lennukiga. Siis ma lähen allveelaevaga. just, allveelaevaga lähme põhja koos, upume ära, sukeldume sügavale põhja koos. kus on? ei, oota oma Titanicu.
korraks siis õitses mu